हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं सुदीक्षा ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਗਿਆਨਮ ਪੰਜਾਬ ਦੇ YouTube ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ। ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਖਾਸ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਡਿਸਕਸ ਦ ਮੈਂਸਟਰੁਅਲ ਸਾਈਕਲ ਐਂਡ ਮੈਂਸਟਰੁਅਲ ਸਾਈਕਲ ਦੀ ਹਾਰਮੋਨਲ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਐਂਡੋਕ੍ਰਾਈਨ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨ ਕਹਿ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਔਰ ਮਲਟੀਪਲ ਫੇਜ਼ਸ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਰਹਿਣਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮਲਟੀਪਲ ਕੁਐਸਚਨਸ ਜੋ ਹੈ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਨ ਆਫ ਦ ਵੈਰੀ ਇੰਪॉर्टेंट टॉपिक फॉर योर मास्टर कैरियर एज वेल एज फॉर योर लेक्चरर कैरियर. So within 15 minutes, maybe 15 to 20 minutes, we are going to complete this topic. We are going to understand the concept and किस तरीके के questions usually आए हैं and possibility है आने दी उन्हां नू इत्थे discuss करांगे, ठीक है? So let's begin with this one of the particular topics without wasting much time. तो देखो, सब तो पहला we need to understand, we need to define what is the significance of the menstrual cycle. Menstrual cycle the significance की है, right? Actual ਦੇ ਵਿੱਚ there are the cyclic changes which are taking place. Cyclic changes will be taking place in the ovary. और ovary ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੋ uterus ਹੈ, ਦੇ ਵਿੱਚ cyclic changes ਦੇ ਵਿੱਚ there is a process of menstruation in which the uterine lining sheds itself and it comes in the form of blood as well as mucus, right? So that is known as the menstrual cycle or menstruation. Now this will be taking place in the reproductive period. Whatever the reproductive period is, उस reproductive period ਦੇ ਵਿੱਚ this cycle will be present. When this cycle stop having that cyclic changes, that means menopause is a condition, and in that menopause condition जो woman है, reproductive phase जो है उस woman का की हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, right? So this is the menstrual cycle and it is present in all of the mammals. Okay. Now coming to this particular thing कि किस तरीके ਦੇ changes जो है they will be taking place, है ना। सब तो पहला ovary ਦੇ अंदर कुछ follicular changes जो है that will be taking place under the influence of the hormones. ਹੁਣ किस हार्मोन ਦਾ किस तरीके ਦਾ influence ovary ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏਗਾ, that we will be discussing here. And similarly uterine cycle ਦੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, uterine cycle ਵੀ ਜੋ ਹੈ ovary ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ कुछ ना कुछ changes ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ। यूट्रस ਦੀ ਲਾਈਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂजेस ਆਣਗੇ, ओविडक्ट ਦੀ मूवमेंट्स ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂजेस ਆਣਗੇ, ਐਂਡ ਜੋ ਵਜਾਈਨਾ ਹੈ that will be also making some of the changes, right? So ਇਹਨਾਂ ਚੇਂजेस ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ. Let's begin with the phases of the menstrual cycle. So menstrual cycle ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ 4 phases ਮਿਲਣਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਫੋਕਸ ਕਰਿਓ, ਨਾਮ ਤੋਂ ਹੀ you can define ਕਿ ਕਿਸ तरीके का चेंज जो है is going to take place here. फिर in the end थोड़ा हार्मोनल रेगुलेशन जो है उन्होंने कंप्लीट कर लांगे आप, ठीक है। चलो देखो, सब तो पहला फर्स्ट टू फिफ्थ डे जो है, दिस इज द फेज ऑफ मेंस्ट्रुएशन जिहदे विच जो है एक्चुअल ब्लीडिंग फेज जो है वो रहेगा. आफ्टर दैट द ओवेरियन चेंजेस स्टार्ट्स टू अकर. ओवेरियन चेंजेस दे विच देखो पहला लिखा होया फॉलिक्यूलर फेज, राइट। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ओवरीज ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਹੈ ਮਲਟੀਪਲ ਫੋਲਿਕਲਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਰਾਈਟ। these follicles are stimulated by the estrogen ਜਾਂ ਫਿਰ FSH ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ follicular stimulating hormone ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨਫਲੂਐਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ this starts to develop. ਇਹ ਚੇਂਜ ਜੋ ਹੈ ओवरी ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ during the 5th to 13th day. डिटेल ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਹਲੇ ਡਿਸਕਸ। whereas second term ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ proliferative phase. ओवरी ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਟ ਚੇਂਜ ਵਿਲ ਆਲਸੋ ਬੀ ਕਮਿੰਗ ਟੂ ਦ ਯੂਟਰਸ। ਸੋ ਯੂਟਰਸ ਦੀ ਲਾਈਨਿੰਗ ਮੈਂਸਟਰੂਏਸ਼ਨ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰੋਲੀਫਰੇਟ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੀ ਹੈ, ग्रो करना दोबारा तो शुरू करती है, ठीक है। सो these will be the changes which will be taking place from 5th to 13th day. Now after 13th day, specifically on the 14th day of the cycle, this is known as ovulatory phase. Ovulatory phase is that phase ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ LH यानी कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन पीक ਤੇ ਚਲਾ ਜਾਏਗਾ। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन पीक ਤੇ ਕਿਉਂ ਜਾਏਗਾ, ਉਹਦੇ ਪੀਕ ਤੇ ਜਾਣ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਚੇਂजेस ਆਣਗੇ, that we will be doing in the graph, right? but LH ਦਾ ਹਾਈ ਹੋਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ovulation ਹੋਣਾ, यानी कि rupturing of the Graafian follicle and releasing of the ova. This is known as the process of ovulation and this will be taking place on the 14th day. After this, the next phase, that is the secretory phase, or it is known as the luteal phase. Secretory phase ਦੇ ਵਿੱਚ almost body ਦੇ ਸਾਰੇ hormones peak ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਣਗੇ, right? Specifically those hormones which are important
for the maintenance of the pregnancy, or either I can say for the maintenance of the uterine membrane, right? So these hormones will be at peak. जो follicular cells है they will be secretory, हर एक तरीके का hormone cells है uterine दे, right? They will be releasing some of the nutritive substances जिन्हों आप milk glands भी कहते हैं. So secretory phase रहेगा या फिर luteal phase ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ, which will be from the 15th to 28th day. So this is the complete, classification of the days कि किस तरीके ਦੇ ਨਾਲ cycle जो है it is going to be. Right? Let's talk about the cycle starts with the menstrual flow. This will be either from the third, right? This is the menstrual. Right? It sheds back. You try to membrane की आप बात करिए, how many layers are present? What layers are present here? ਕਿਹੜੀ layers जो है uterine membrane ਦੇ ਵਿੱਚ present रहेगी, and ਕਿਹੜੀ layer है which is going to shed it off? जो highly vascular layer है that is the endometrium. ठीक है? Endometrium is going to shed off during the menstruation. Okay. नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट फेज जो है दैट विल बी ऑफ द प्रेगनेंसी. प्रेगनेंसी तो रिलेटेड स्टेटमेंट कि मेंस्ट्रुएशन नहीं है, दैट डजंट मीन ऑलवेज कि इट इज अ इंडिकेशन ऑफ द प्रेगनेंसी. इट कुड कॉज द स्ट्रेस, पुअर हेल्थ एंड मे बी सम अनदर मेडिकल रीजंस. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਵੀ देयर इज डिलेड इन द पीरियड्स एज वेल. ओके, आफ्टर दिस नेक्स्ट जो 5th to 13th डे है, right? What kind of changes will be taking place after the completion of the menstruation? Menstruation complete होने तो लगभग 8 to 12 days का ये phase जो है इथे रहने वाला है. इस phase के दौरान यानी कि जो follicular phase है, proliferative phase है, इस phase के दौरान जो gonadotrophins हैं they will be at peak. केड़े gonadotrophins peak पे रहेंगे? पहला है FSH, follicular stimulating hormone, and LH that is luteinizing hormone. दोनों पीक पे चले जाएंगे एंड जो पिट्यूटरी ग्लैंड है उन्हें तो रिलीज होना जो है शुरू कर देंगे. ठीक है? सो दीज आर द हार्मोन्स ना, FSH एंड LH, दीज आर रिलीज्ड बाय द पिट्यूटरी ग्लैंड. ਉਹਦੇ इन्फ्लुएंस ਦੇ अंडर जो है रिलीज हो रहे हैं. नाउ व्हाट इज द रोल ऑफ FSH एंड LH? जो FSH है it is responsible for stimulating the primary follicles which are present in your ovaries, and ovaries this primary follicles ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ? Graafian follicles ਦੇ ਵਿੱਚ mature करना शुरू करेगा, stimulate कर देगा ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, right? Graafian follicle will be formed. किस तरीके ਦੀ formation ਹੁੰਦੀ है? That is a process of oogenesis. ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰ ਲਿਓ. This is again very important. So Graafian follicle जो है it is a basically a kind of follicle which is having a cavity. Antrum नाम दी cavity present है, and जो oocyte है that is also present there, right? Now after some time when FSH is at its peak, जो estrogen है ये भी slowly increase होना शुरू होएगा. ठीक है? Now estrogen जो है पहला FSH हाई होता है, उसके बाद एस्ट्रोजन हाई होना शुरू होता है. And why it is increasing? क्योंकि जो mature हो रहे हैं follicles, they themselves is secreting the estrogen. So estrogen is that hormone which is released by the ovary itself. So ये एक ovarian hormone है, right? So estrogen का amount भी इथे increase होना जो है शुरू हो जाएगा. Now what does this estrogen do? किस तरीके के changes body ਦੇ ਵਿੱਚ लेके आता है? Estrogen जो है basically it is going to stimulate the proliferation and rupturing of the endometrium. जो endometrium rupture हो चुकी सी उन्हें recover करेगा, उन्हें proliferate कराएगा, growth करवाएगा, right? And mucus की deposition करेगा in the oviduct and in the vaginal region.
Now, this is why this particular phase is also known as the proliferative phase, right? So development of these secondary sexual characters, ये भी एक कम जो है एस्ट्रोजन का रहेगा, फीमेल secondary sexual characters नो लेके आना. Then suppression of the FSH secretion. Now, why this is happening? Look, FSH का काम है follicles नो stimulate करना. If one follicle is already stimulated, जो कि Graafian follicle है, जो कि mature हो रहा है, right? Then there is no need of stimulating the other follicles ना. So that is why when Graafian follicle starts to form itself, it is going to release the estrogen, and estrogen ਨੂੰ release करके जो FSH है उसके ऊपर एक negative effect लेके आएगा and FSH ਨੂੰ slow कर देगा. It will be going down, right? Moreover, estrogen is responsible for secreting the or stimulating the LH as well. क्योंकि 14th day पे जो next phase है that has to begin, which is the ovulatory phase, right? So 14th day पे जो LH है luteinizing hormone है और जो follicular stimulating hormone है दोबारा पीकते चले जाएंगे, and when this match is created at that particular time, exactly mid of the cycle, there is rapid secretion of the LH. LH इतना ज़्यादा high हो जाता है that particular condition is known as LH surge, right? That LH surge induces the rupturing of the Graafian follicle. Graafian follicle the rupturing होने के कारण जो secondary oocyte है, जो egg है, right, or ovum है, that will be released. And this process is known as ovulation. So this will be taking place at the 14th day, right? Okay, now what after the 14th day? किस तरीके का influence जो है इथे आएगा? After the 14th day, when the ovulation has already occurred, जो Graafian follicle है, it is going to convert itself into the some other structure. And what is that structure actually? That is known as corpus luteum, right? So Graafian follicle अपने आप ਨੂੰ ਹੁਣ एक yellow color ਦੀ body ਦੇ ਵਿੱਚ convert करना शुरू कर देगा, and that yellow colored body is known as corpus luteum. Corpus luteum अपने आप ਦੇ ਵਿੱਚ ही एक endocrine gland है, एक temporary endocrine gland, because it is going to release some of the hormones, right? And किस तरीके का endocrine gland है? Corpus luteum is going to secrete the progesterone. Now, progesterone is that second hormone after the estrogen, which is released by ovary, right? ठीक है? So this is the thing which you need to understand, and ऐसे तरीके के questions जो है पेपर ਦੇ ਵਿੱਚ पूछे जाते हैं. जितना कि corpus luteum ਦੇ question आया हुआ है कि temporary endocrine gland ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ tick ਕਰੋ, right? So temporary endocrine gland ਦੀ तरह corpus luteum जो है is going to act here. Now, what does this progesterone is going to do? A progesterone किस तरीके के changes जो है लेके आएगा? It is going to make the endometrium more vascular, ज़्यादा blood flow होएगा, ज़्यादा vascular जो है endometrium को करेगा, thick करेगा, and उसे softening करेगा. Now, why this is happening? Actually, the which endometrium को prepare कर रहे हैं for the implantation, right? ताकि जो fertilization has already occurred. For that, the blastocyst has to invaginate into the endometrium, and इस implantation ਦੇ ਲਈ जो है ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ हैं? Prepare कर रहे हैं. एक काम जो है थे progesterone ਦਾ specifically रहेगा. It is believed कि progesterone जो है is responsible for maintaining the endometrium, right? Then it is going to inhibit the FSH secretions as well, ताकि follicles ਦੀ stimulation जो है वो ना होए. That means graph ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ प्रोजेस्ट्रॉन इज हाई उस टाइम पे FSH जो है बिल्कुल लो चला जाएगा, राइट? ताकि न्यू फॉलिकल जो है स्टिमुलेट ना हो. Then there comes the fertilization. If fertilization has not occurred, corpus luteum after some time it is going to degenerate itself. And degenerate करने का मतलब क्या है कि प्रोजेस्ट्रॉन जो रिलीज हो रहा सी ਹੁਣ ਉਹ प्रोजेस्ट्रॉन slowly it will be going down to the levels, right? And progesterone ਦੇ low होने के कारण ही जो endometrium है which was maintained, now it will be shedded off in the form of blood and mucus. That is known as menstruation. So this is all about the cycle.
right, of the menstruation. So we have done these particular phases. Okay, now एक ग्राफ जो है थोड़ी NCERT ਦਾ ग्राफ है. You know NCERT is that textbook जो कि ਤੁਸੀਂ reference ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ use ਕਰੋਗੇ and ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ questions जो है ਇੱਥੇ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ हैं. So here we will be understanding this graph and किस तरीके ਦੇ hormonal changes जो है they are taking place, right? So this is showing you the pituitary hormones. FSH is for the red and LH is for the blue. Okay, after this ovarian events are also present here. Ovarian events की हो रहे हैं किस तरीके का follicle ਦੇ ਵਿੱਚ change आ रहे हैं, that is given. After that ovarian hormones, estrogen, this is estrogen, and red wala, this is progesterone. Then uterine membrane ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ changes ਆ ਰਹੇ ਹਨ, they are also written here. Here phases are written, number of days are also written. ठीक है? So शुरू ਦੇ ਵਿੱਚ menstruation phase ਦੇ ਵਿੱਚ जो condition है that is almost same, that follicles are present and FSH they increase होने के कारण they will be stimulated, right? Follicular phase ਦੇ ਵਿੱਚ जो है काफी ज्यादा changes आएगा. LH and FSH peak ਤੇ चले जाएंगे. Graafian follicle ਦੀ maturation शुरू हो जाएगी and Graafian follicle ही estrogen ਨੂੰ release करना शुरू करेगा. So that is why estrogen is also high here, right? Then thereafter 14th day, this is known as the ovulation phase ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ LH surge भी ਕਹਿੰਦੇ ਆ. ਇਸ time ਤੇ जो LH है that is present at the peak. LH ਦੇ peak ਤੇ ਹੋਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ovulation will be taking place and egg will be released, right? Then that Graafian follicle, it will convert itself into the corpus luteum. Corpus luteum भी endocrine gland की तरह act करेगा. की करेगा? Progesterone ਨੂੰ increase करना शुरू करेगा, right? So estrogen जो है slowly थोड़ा low हो गया क्योंकि Graafian follicle has changed into corpus luteum. But after that progesterone जो है it is high. Moreover, this corpus luteum ना it releases a little bit amount of the progesterone as well. क्योंकि progesterone is estrogen as well. So progesterone and estrogen both are the hormones which are released by the corpus luteum. So both are getting a little bit high here, right? And look at the membrane. Membrane पूरा proliferate हो चुकी है and in the end when it is going to degenerate, the levels will be going down and the menstruation will begin again. So this is the changes which are taking place in the ovary, in the uterus and in the ovarian hormones, right? So this is the conclusion given for you. You can go through it. ठीक है? One by one थोड़ा सा elaborate कर देंगे थानू about the process here कि किस तरीके का process जो है ते रहेगा. Just a second if it is visible. चलो देखो जरा. I hope it is visible now, right? Hypothalamus से शुरू करते हैं. देखो hypothalamus ने सब तो पहला gonadotropin releasing hormones ਨੂੰ release ਕੀਤਾ. Gonadotropin releasing hormone ने pituitary gland ਦੇ anterior part ਦੇ ਉੱਪਰ act ਕੀਤਾ and FSH and LH ਨੂੰ secrete ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ stimulation ਮਿਲੀ ਉਹਨੂੰ. FSH and LH जो है it went to the high and जो follicular phase है या follicular changes है वो होने जो है ते शुरू हो गए. Right? Then after that whole that ovulation वाला process 14th day तक that will be taking place and उथे ही in that particular time जो Graafian follicle है that was releasing estrogen and progesterone as well, right? So they will be also released here. Then the whole process follicular phase ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਇਆ that is given to you. Then ovulation ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, which hormones are high at 14th day, right? This is given to you. Then early luteal phase, the progesterone is becoming high here, right? And late regression wala phase, progesterone will be going down and progesterone they down jande hi, there will be shedding of the membrane, right? So this is all which I have already taught you right now. Okay, let's see inhibin de bare ki likhya hoya hai. What is inhibin here? Inhibin actually FSH ਦੀ secretion ਨੂੰ control ਕਰਦਾ ਹੈ from the pituitary gland. यानी कि FSH ਨੂੰ ਵੀ control ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਇੱਕ hormone ਸਾਡੇ ਕੋਲ present है and that is inhibin here, right? So this is how your endocrine regulation is maintaining the menstrual cycle, right? This is one of the important
टॉपिक एंड पेपर and I think within the 2 weeks the whole is clear. We have completed the regulation, we have done many questions which are expected to come in your exam, right? ਜੇ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਹੋਰ ਟੌਪਿਕ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਡੂ ਲੈਟ ਮੀ ਨੋ ਇਨ ਦ ਕਮੈਂਟ ਸੈਕਸ਼ਨ ਐਂਡ ਦੁਬਾਰਾ ਮਿਲਾਂਗੇ ਅਗਲੇ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰਾਈਟ? If you like the session, do comment and do let me know as well and do like the session as well. Okay ji, bye bye and take care.